o'i roedfa, a diolch am eich cwmni. A dyma'r coeddiadau am yr wythnos nesaf. Prynhawn fory am 2 o'r gloch, bydd swyddogion gweinyddol y ddwy eglwys yn cyfarfod. Bydd Côr y Tabernacl yn ymarfer nos Fawrth am 7 o'r gloch. Dydd Mercher am 11 y bore, bydd cwrdd diaconied, a fe ddaw y cyswllt a'r agenda ar gyfer y cyfarfod hynny mewn 2 bryd. Y Sul nesaf am 9:45, ein gweinidog fydd â gofal yr oedfa. Ac i ni'n diolch i'r parchedig Dylan Rhys am baratoi ar ein cyfer y bore yma eto, ac yn edrych ymlaen at fyfyrio yn rhydedd bennod llythyr at y Philippiaid. Cofiwch fod blwch i dderbyn eich offrwm wrth y drws ar y ffordd mas, a chofiwch gadw at y drefn o ymadael rhes wrth rhes, a diheintio'ch dwylo cyn gadael y capel, ac i beidio ag oedi o gwmpas y drws os gwelwch yn dda. Rhybydd hywel yw'r cyfan yma gyda llaw, nid fi sydd wedi ysgrifennu fe. Ond yn olaf, gorchwyd bleserus iawn i fi y bore yma yw cyhoeddi bod y parchedig Jeff Williams Aberhonddu wedi ei esol yn ddarpar lywydd yr Undeb Annibynwyr Cymru. Mae Jeff yn wyneb ac yn llais cyfarwydd iawn i'r mwyafrif ohono ni, wedi bod yn ffrind da i ni yn y Tabernacl, ac ni'n cofio ei ddyddiau fe yn arwen cymorth Cristnogol yng Nghymru. Mae'n bleser i fi fod yma bore yma, achos fe gath Jeff a fi yn magu led ca, nid drws nesaf, ond yn y wlad i chi'n cael eich magu, led ca wrth yn gilydd ym myddfe. Wel, yn dymuniadau gorau iddo fe pan ddaw i'n amser iddo fe ymgymryd ar swydd. Diolch yn fawr. Bore da. Hyfryd iawn gael bod yma hefo chi unwaith eto. Gydwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Bydd gyda ni o Dduw ein tad ar uchel wyl dy blant, a derbyn di ein hyfydd glod ar dafod ac ar dant. O Dduw ein tad, nefol a sanctaidd, diolchwn i ti unwaith eto, ein bod wedi cael y cyfle i ddod i'th bresenoldeb di mewn oedfa o fawl a moliant. Bydd gyda ni drwy dy lan ysbryd heddiw wrth i ni droi at dy air di. Gan yn bod yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mi gawn ni gyfle i droi at yn hemyn gyntaf sydd yn mynd i fod ar y fideo yn fan hyn. Mi rhif 64 yn y caneuon ffydd i'r rhain chi sydd adra ac yn cael canu. Hynny'n faint licio chi. I ni yn y fan hyn, mae rhaid i ni gadw'n dawel am ychydig eto. Ond mae yna ryw oleuni ar y gorwel. O'n i wedi clywed yn y newyddion ddoe, wedyn mi fydden ni'n trafod hynny, dwi'n siŵr, yn cyfarfod diaconiaid wythnos nesaf yma. Yn y rhif 64, tydi sydd eilwng o llong can fy nghreuwr mawr am Duw, dyddoniau di o'n hamgylch maint, o bawr yr wyf yn byw. Yn y rhif 64.
Ydych chi'n gwybod i ba ddarlleniad ydw i'n mynd iddo fo? Pennod 3 o Philippiaid. Gadwch ni wrando felly ar y darlleniad. Yn olaf, ffrindiau, byddwch yn llawen eich bod chi'n perthyn i'r arglwydd. Dwi ddim yn blino dal ati i ysgrifennu'r un peth atoch chi. Ni'n gwneud hynny i'ch amddiffyn chi. Gwyliwch y bobl hynny sydd ond eisiau gwneud drwg, y cŵn anifyr. Y rhai sy'n dweud fod rhai torri'r cnawd a chyllall i gael eich achub. Ni, dim nhw, ydy'r rhai sydd wedi cael yn henweidi go iawn. Ni sy'n addoli Duw dan arweiniad yr ysbryd glân. Ni sy'n ymfalchio yn beth wnaeth y Meseia Iesu, dim beth sydd wedi ei wneud i'r corff. Byddai gen i ddigon o sail i ymddiried yn hynny taswn i isio, mae gen i fwy o le i ymddiried yn y math yna o beth na neb. Ces i fy enweidi yn wythnos oed, dwi'n dod o dras i Ddewig Pyr, dwi'n aelod o lwyth Benjamin, dwi'n siarad Hebraeg fel fy rhieni. Roeddwn i'n Phariseiad oedd yn cadw cyfraith Moses yn fanwl. Roeddwn i mor frwd nes i mi fynd ati i erlyd yr eglwys Gristnogol. Yn ôl y safonau mae'r gyfraith Iddewig yn ei hawlio, doedd neb yn gallu gweld bai arna i. Ro'n i'n cyfri'r pethau yna i gyd mor bwysig ar un adag. Ond, oherwydd beth wnaeth y Meseia, dyn nhw'n dda i ddim bellach. Does dim byd mwy gwerthfawr bellach na'r fraint aruthrol o gael nabod fy arglwydd, y Meseia Iesu. Dwi'n gallu byw heb y pethau eraill i gyd, cyn belled am mod i'n cael y Meseia. Sbwriel ydy'r cwbl o'i gymharu a chael perthyn i'r Meseia. Bellach, dwi ddim yn honni bod mewn perthynas iawn gyda Duw ar sail beth dwi wedi llwyddo i wneud. Hynny ydy, i fyddhau i'r gyfraith Iddewig. Yr unig beth sy'n cyfri bellach ydy fod Iesu y Meseia wedi bod yn ffyddlon. Y perthynas iawn gyda Duw yn rhodd i ni sy'n credu ynddo. Bellach, yr unig beth ydw i eisiau ydy dod i nabod y Meseia Iesu yn well. Drwy brofi y pŵer hwnnw wnaeth ei godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw, a gallu dioddaf fel y gwnaeth ef. Hyd yn oed os bydd hynny'n golygu marw drosto. Bydda una wedyn yn cael rhannu'r profiad o godi yn ôl yn fyw ar ôl i mi farw. Dwi ddim yn honni fy mod i eisoes wedi cyrraedd, nac yn honni bod yn berffaith. Ond dwi'n dal ati mwyn ennill y cwbl mae'r Meseia Iesu wedi fwriadu ar fy nghyfer i pan alwodd fi i'w ddilyn. Frodyr a chwiorydd annwyl, dwi ddim am eiliad y meddwl mod i eisoes wedi cyrraedd. Y cwbl ydw i'n ei ddweud ydy hyn. Dwi'n anghofio beth sydd tu cefn i mi ac yn canolbwyntio fy holl egni ar beth sydd o'n blaen i. Fel taswn i mewn ras, ydw i'n rhedeg at y llinell derfyn gyda'r bwriad o ennill. Dwi am ennill y wobr sydd gan Dduw ar ein cyfer ni, ei alwad i'r nefoedd o achos beth wnaeth y Meseia Iesu. Felly gadwch i bob un ohono ni sy'n berffaith fod ar un agwedd. Os ydych chi'n gweld pethau'n wahanol, dwi'n credu y bydd Duw yn dangos eich camgymeriad i chi. Beth bynnag, gadwch i ni fyw yn gyson a beth ydyn ni eisoes yn ei wybod sy'n wir. Dwi am i chi ddilyn fy siampl i, brodyr a chwiorydd, a dysgu gan y rhai sy'n byw fel yma.
Da ni wedi dangos y ffordd i chi. Dwi wedi dweud hyn lawer gwaith, a dwi'n dweud yr un peth eto gyda dagra. Mae llawer yn byw mewn ffordd sy'n dangos eu bod nhw'n elynion i'r neges am farwolaeth y Meseia ar y groes. Dinistyr fydd eu diwedd nhw, dynion sy'n addoli beth maen nhw'n ei fwyta, dyna'r Duw sy'n eu rheoli nhw. Dynion sy'n brolio am beth ylai godi cwilydd arnyn nhw. Pethau'r byd ydy'r unig bethau sydd ar eu meddyliau nhw. Ond da ni'n wahanol. Da ni'n ddinasyddion y nefoedd ac yn edrych ymlaen yn frwd i'n hachubwr yr arglwydd Iesu Grist, dod yn ôl o'r nefoedd. Bydd yn trawsffurfio ein corff marwol tila ni ac yn ei gwneud yr un fath a'i gorff rhyfeddol ei hun, drwy'r grym sy'n ei alliogi i osod pob peth dan ei reolaeth ei hun. O bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfarni y bore yma. Ydych ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd, diolchwn i ti unwaith eto am y cyfle i ddod i'th bresenoldeb di ac mewn gweddi. Pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Oedd rheinio i ras ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. O arglwydd wyr i ti yn Dduw holl a lluog, yr unig Dduw. Da ni'n deddoli di, am nad oes Duw ond y di. Ia, mawr yw'r arglwydd a theilwng iawn o fawl. Da ni'n plygu ger dyfrondi arglwydd, ac yn canmoli dy enw di, oherwydd rwy ti'n Dduw sydd yn madda. Rwy ti yn raslon. Rwy ti yn drigarog. Rwy ti yn araf i ddigio. Ac rwy ti'n llawn ffyddlondeb. Ia, arglwydd, da ni'n diolch i ti bod ni yn cael plygu ger dyfrondi a ger bron y groes. Maddau ni pob camwedd. Da yw'r arglwydd am ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Diolchwn i ti hefyd arglwydd ein bod wedi gallu troi at dy air di bore yma gyda'n gilydd. Fel mae'r emynydd yn dweud, hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd, digon byth i'n harwain, ni dragwyddol fydd. Maent o hyd y newydd, maent yn llawn o'r nef, sicrach na'r mynyddoedd yw ei eiriau ef. A da ni'n diolch i ti am y gair a greodd bydysawd a phopeth sydd ynddo. Ond y gair hefyd sydd yn ein cynnal ni ac yn ein harwain ni yn feunyddiol. Diolch dy fod ti'n siarad drwy dair gyda ni arglwydd y bore yma. Da ni'n llawenhau hefyd arglwydd, pan ni'n cael troi ata ti gyda'n gilydd. A gyda'n gilydd yn unedig fel eglwys, da ni'n ceisio gweld bob dim yn dod leini di. A sylweddoli fod y cyfan yn un yno ti. Ia, mae mawl, diolch a gwerthfawrogiad
ar ein gwefusa. Yno ti yn unig y mae undod llawn. Da ni'n diolch i ti am yr eglwys. Da ni'n cofio eiria yr arglwydd Iesu wrth Seimon Pedr. Ar y graig hon yr adeiladaf fy eglwys. Ac ni chai ffoll bwerau angau yn trechaf arni. Ia arglwydd fel eglwys diolchwn i ti. Mae'r geiriau yma'n galondid i ni gyd. Yng nghanol y byd sydd ohoni, yn ymwybodol arglwydd o yn diriwiad ysbrydol ni sydd drwy'r wlad. Mae o'n dristwch mawr i ni. Bod nifer y ffyddloniad yn lleihau o flwyddyn i flwyddyn. Ond fel eglwys sy'n fraint ni ydy parhau i droi ata ti. Parhau i thefoli a thfawrygu. A bod yn deilwng i thwasanaeth di. Ia tyred ysbryd yr addewid o'r ucheldir pur i lawr, yn dyddonia gadwedigol, aileni tyrfa fawr. O ddiwyn tad, am y funud nesaf, ymdawelwn i gyflwyno yn gweddiau personol i ti. O ddiwyn tad cliw ein gweddi ni felly, gan am bod ni'n gofyn hyn o yn enw ac yn haeddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gen i gyfle rwan i wrando ar emyn arall gan Siân Meinir. Wnaethon ni glywed un emyn ganddi wythnos diwetha. A'r enw yr emyn yma yw Caredigrwydd. Gobaith ydy. Byddwn ni'n cael defnyddio mwy o emynau, chreu emynau o'r newydd yn ogystal i'r dyfodol. Yn gadwch ni wrando ar yr emyn yma felly. Trwy weithredoedd fach o gariad, gallwn wneud ein byd yn well. Gwyn cymwynas a'r hwy cymod, sydd yn taflu golau mhell. Mae'n oleuni, sy'n dileu'r anobaith
troi'n llwyd a di a gwyn, callwn beintio darlun newydd, gobaith wedi'r dyddiau hyn. Gyda's gariad, mae gweithredoedd bach yn fawr. Gyda's gariad, mae gweithredoedd bach yn fawr. Mi rydyn ni bellach ar drydedd benod yn cyfres Philippiaid, Llawenydd yng Nghrist. Rydyn ni yn barod wedi edrych ar benod gyntaf, lle roedd Paul yn rhoi pwyslais ar ddiolchgarwch a gweddi. Ac yna mynd ymlaen i sôn nad oes dim byd yn rhwystyr i'r newyddion da. Wythnos dwytha, wnaethon ni edrych ar benod 2, lle roedd Paul yn annog Cristnogion Philippi i fod yn ostyngedig fel Crist. Ac yna hefyd i ddisgleirio fel ser wrth rannu'r newyddion da. Heddiw rydyn ni'n dod at benawda newydd. Ymffrostio yn y Meseia a bwrw ymlaen i ennill y ras. Ymffrostio felly. Yn y Saesneg, to boast, ynde? A hynny yn y Meseia Iesu. Ers pan dwi'n ifanc, dwi wedi tyfu fyny yn dweud bod ymffrostio, neu ifrolio, fyswn ni yn dweud mewn iaith cofi, ynde? Bod hynny'n rhywbeth negyddol. Bod chi'n brolio am rhywbeth yn rhywbeth negyddol felly. Dwi'n cofio pam roedden ni'n gofod deud adnod yn Salem Gaernarfon. Ie, fi a'n chwaer, rhyw flwyddyn sy'n rhyngtho ni. Lle chi ddechmygu pwy oedd yn fodlon mynd i fyny i ddeud adnod. Ond yr mam wastad yn gorfod breibio ni. Yn dweud, os i di fyny i ddeud adnod, gei di bint. Mae'n gosod â chi, felly. Felly, mi o'n i'n mynd o hyd, ac o'n i'n cael pint o hyd. Ond oedd y chwaer ddim yn fodlon. Doedd ddim yn licio mynd i fyny i ddeud adnod. Felly bod tro ni'n dod adra ac yn dangos i chwaer, dwi wedi cael pint heddiw. A mam yn deithau, paid a brolio. Paid a brolio. Mae'n gwneud y chwaer deimlo yn anifyr. Oherwydd doedd hi ddim eisiau mynd i fyny. Ia, rhywbeth negyddol efallai. Mae Jeremia 9:23 yn deud hyn wrthyn ni. Ddyla pobl glyfar ddim brolio i clyfrwch, na'r pwerus ei bod nhw'n bobl pwerus, a ddylai pobl gyfoethog ddim brolio i cyfoeth. Ia'r hyn welwn ni yw nad bod yn ymffrosgar am bethau materol mae Paul yn sôn amdano fo, ond yn hytrach i fod yn ymffrosgar i frolio yng Nghrist Iesu y Meseia. Taswn ni'n edrych ar y rhan gyntaf o'r benod. Mae Paul yn cyfeirio at y bobl hynny sydd yn canolbwyntio ar bethau allanol y ffydd efallai. Y pethau traddodiadol. Ac wrth gwrs yn sôn am y ddefod hynny o gael y chenweidi. Defod mae pob bachgen wythnos oed mynd drwyddo bob
bachgen sydd yn iddew felly yn mynd drwyddo fo. A dyma be mae'r testyn yn dweud wrthyn ni. Gwiliwch y bobl hynny sydd ond eisiau gwneud drwg. Y cwn anifyr mae Paul yn ei galw nhw. Y rhai sy'n dweud fod rhai torri'r cnawd a chyllell i gael eich achub. Ni dim nhw ydy'r rhai sydd yn cael ein henwedig go iawn. Ni sy'n addoli Duw dan arweiniad yr Ysbryd Glân. Ni sy'n ymfalchio yn beth wnaeth y Meseia Iesu, dim beth sydd wedi wneud i'r corff. Ia, rhai hynny sydd yn deud, os nad ydych chi'n gwneud hyn, ydych chi ddim wedi cael eich achub. Cofio pam oeddwn ni yn yr ysgol yn rhyw 14 mlwydd oed, ac o'n i'n siarad efo bachgen arall yn yr un dosbarth ym mi. Oedd yn Gristion, oedd o wedi berthyn i gapal ag enwad arall o fewn y dref i Mina hefyd. Ond roeddwn ni'n siarad am bob math o bethau, siarad am y ffydd, siarad am yr eglwys, hyd yn oed yn 14 mlwydd oed, o'n i'n gwneud hynny. A dwi'n cofio fo'n troi ata fi un tro a dweud, dwi ti ddim wedi cael achub, dwi ti ddim yn Gristion, meddwl wrtha fi. A wedyn i bachgen 14 mlwydd oed, dwi rwy'n ddim eisiau clywed bethau felly. Yn enwedig pam o'n i'n meddwl bod gennym fi berthynas efo'r arglwydd Iesu Grist. Ond y rheswm pam oedd o'n deud hynny ydy oherwydd nad o'n i'n gallu rhoi yr amser na'r dyddiad y desi i ffydd. Sôn am y drodigaeth oedd o wrth gwrs. Yn fy marn i, mae pawb yn cael trodigaethau mewn ffurfiau gwahanol. Rhai yn dropwynt dramatig ac yn U-turn, eraill yn raddol yn disgwyl tan y junction nesaf cyn dod rownd y cylchfan a throi yn ôl. Ond, ia, y person yma'n deud, os nad wyt ti wedi gwneud hyn, nad wyt ti ddim wedi cael achub, dwi ti ddim yn Gristion. Dyma ddigwyddodd i'r Cristnogion yn Philippi hefyd. Rhai yn deud fod rhaid cael eich enwedu cyn cael eich achub. Yn y testyn mae Paul yn rhybuddio am y gau athrawon, am y rhai oedd yn cymysgu traddodiad gyda'r newyddion da, y rhai hynny oedd yno'n benodol i ddrysu ac arwain pobl ar gyfeilion. Y cwn anifyr fel mae Paul yn ei galw nhw. Dyn ni gyd wedi cael y bobl hynny sydd yn dod ata ni a deud, chewch chi'n gwneud hynna? Chewch chi'n gwneud hynna? Dwi wedi gael o sawl tro. Dwi'n cofio gael o yn Salem Gynarfon unwaith. O'n i wedi bod yn hapus ydyn nhw, o'n nhw'n chwibanu yn y capel yn braf. A dyma rhywun yn dod ata fi a dweud, chewch chi'n chwibanu yn y capel? Pan ydych chi'n chwibanu yn y capel, ydych chi'n fod i chwibanu yn y capel? A dyma fi'n troi ata fi'n hun a dweud, dwi'n chwibanu oherwydd mod i'n hapus. Dwi ddim yn fod yn hapus i ddod i bresenoldeb Duw felly. Cofio aelod o'r teulu hefyd blynyddoedd yn ôl, ddim rwan. Gafodd o'i daflu allan o'r capel, oherwydd fod o'n gwisgo jeans. Dwi'n yn sôn am wsos dwytha. Ond ia, pethau bach traddodiadol ydyn ni wedi fabwysiadu sydd yn rwystyr ar brydiau ynde. Ydy o ots bod rhywun, neu be mae rhywun yn wisgo, ydy o ots os ydy rhywun yn chwibanu yn llawen. Ydy o ots os ydyn ni ddim yn glynu at y drefn 100%. Ond nid y peth pwysicaf yw ein bod ni yn troi at yr arglwydd. Mae Paul, wrth gwrs, yn deud am ei gymwystera fo, yn dydy.
fel Iddew. Allwn nhw ddim bod yn well am yr rhestru nhw. Dwi wedi gwneud hyn a dwi'n gwneud llall. Yr oedden nhw cystal os nad gwell na'r cymwystera y bobl hynny oedden nhw'n mosod arnyn nhw, sef yr athrawon Iddewig. A mae o'n deud i fod o'n berffaith yn llygad y gyfraith a'r traddodiad, dydy hynny yn cyfri dim a'i berthynas o gyda'r arglwydd Iesu Grist. Rho ni'n cyfri'r pethau yma i gyd mor bwysig ar un adag, medda Paul. Ond o achos beth nath y Meseia, dyn nhw'n dda i ddim bellach. Wrth gwrs, fe ddechreuodd y newid mawr yn mywyd Paul ar y ffordd i Ddamascus. Yr oedd o'n erlyd Cristnogion. Ac wrth gwrs, fe ddaeth i gyfarfyddiad ar Crist atgyfodedig. Fe ddaeth i berthynas â Christ, ddaeth ei gredu. Ac o'r pwynt hwnnw, fe ddaeth yn Gristion ac yn hytrach na erlyd yr oedd yn rhannu'r newyddion da. Doedd ei gymwystera Iddewig yn cyfri dim iddo bellach. Ia, dod i nabod y Meseia oedd y peth pwysicaf ddigwyddodd i Paul. A mae berthynas a'r ffydd mewnol hynny, o mewn, hwnna sydd yn cyfri, nid y bethau allanol, nid y traddodiad, nid y defodau. Dyma'r adnod bwysig i gofio. Bellach dwi ddim yn honni bod mewn perthynas iawn gyda Duw a sail beth dwi wedi llwyddo i wneud. Hynny ydy fyddhau i'r gyfraith Iddewig. Yr unig beth sy'n cyfri bellach ydy fod Iesu y Meseia wedi bod yn ffyddlon. Y perthynas iawn gyda Duw yn rhodd i ni sy'n credu ynddo. Ia, ffocws Paul yw'r berthynas gyda Christ, ddim wedi selio ar holl ofynion y gyfraith, ond wedi selio ar y ffydd, ar yr hyn sydd o'm mewn. Ac yna'r ail ran ydy bwrw ymlaen i ennill y ras. Mae Paul yn aml yn defnyddio darluniau o fyd athleta yn ei lythyra. Cynta Corinthiaid, cynta Timotheus, 2 Timotheus, yma'n Philippiaid. Felly ddeitha chi, dwi'n cael stitch, mond yn darllen yr adnodau yma. Ond yn yr ail ran o'r llythyr yma, mae Paul yn siarad am fwrw ymlaen, neu ymgyrraedd a bywyd sydd yn Grist debyg. Mae'n cychwyn drwy ddeud nad ydy o'n berffaith, ond i fod o'n gweithio'n galad i fod yn Grist debyg. A dwi'n credu fod hynna yn onast iawn o Paul. Un o'r pethau yn harodd i pan ges i wneud yn un o brif fechgyn yn ysgol Sir Rhyw Owen, Gaernarfon. Oedd bod y prifathro wedi troi rownd ata i a deud, mae rhaid i ti fod yn esiampl i eraill rwan. Rhaid ti fod yn esiampl i eraill rwan. Mi oedd athrawon yr ysgol gynradd yn deud hynny wrthi, oedd athrawon yr ysgol Sul yn deud hynny wrthi, oedd athrawon yr ysgol uwchradd yn deud hynny wrthi, oedd mam a dat yn deud hynny wrthi. Pressure is on. Ynde. I fachgen ifanc oedd hynny yn pressure. Gymaint o bwysau i beidio rhoi cam allan o'i le. Ac wedyn, mae clywed yr apostol Paul yn deud, dwi ddim yn berffaith yn galonogol. Yn ogystal yn dydy. Yr emynydd sy'n deud pechadur, wyf o arglwydd sy'n curo wrth dy ddor. Erioed ma dy drigaredd ddi ddiwedd i mi'n stor.
Ia, dyda ni ddim yn berffaith, ond mi rydan ni yn trio ymgyrraedd a bod yn Cris debyg, fel yn bod ni'n gallu bod yn esiampl i eraill. I fod yn Gris debyg, pam oeddwn ni yn yr India yn 2011 ar daith cenhadol ECOM, roedd yna 12 ohono ni gyd, o 12 gwlad gwahanol yn ymwneud â phrosiectau gan yr eglwys yn yr India. Ac tra oeddwn ni yn y coleg yn Madurai yn India, un rheol o'na, os oeddech chi eisiau mynd allan i'r ddinas, bod yna rhywun yn dod hefo chi. A hynny oherwydd bod ti'n gallu bod yn beryg yn enwedig i bobl sydd yn edrych yn wahanol i'r bobl lleol. Ac un peth arall yr oedden nhw'n dweud oedd yn rheol, os ydy rhywun yn gofyn am rhywbeth, da chi ddim i roi. Bron yn ddieithred pan byddwn ni'n mynd allan o'r coleg, roedd yna blant bach yn rhedeg ato ni ac yn gwneud hyn. Siwr rhywbeth i wyta, ac mi o'r hynny'n torri'n nghalon ni. Ond dwi'n cofio mynd allan unwaith o'r coleg, torri'r rheol gyntaf, sef i fynd allan yn hun. Ac ar ôl rhyw 5 munud o gerdded i fewn i'r ddinas, o'n i'n gweld bod yna rhywun yn fy nili ni. Oedd yn cadw i bellter, ond yr oedd o'n nili ni. 10 munud, oedd o dal yn fy nili ni. Felly eisiau mewn i siop, aros yna am ryw 10 munud, dod allan, roedd yn dal i sefyll ochr arall i stryd yn ymwylio i. A dyma fi'n cerdded, a oedd hyn yn digwydd am ryw hanner awr. Felly yn diwedd, mi nes i droi ato fo deud, wyt ti'n iawn beth isio. Ac eiria fo oedd, dwi'n eisiau gofyn am ddim byd gen ti, ond os wyt ti'n gallu gweld yn glir i'n helpu, mi fyddai'n ddiolchgar. Ar y pryd, fel rhan o dîm Training and Mission, roeddwn ni newydd erbyn breichlet rhyw fis yn gynharach. Sef y breichlet oedd yn ffasiynol iawn ar y bryd WWJD. What would Jesus do? Roedd hwnna yn y cyfnod hynny lle roedd y pobl yn holi'r cwestiwn a roedd y freichlet yma'n ffasiynol lle. Ond ia, cofio edrych ar y freichlet yna a gweld sefyllfa y person yn dweud, be fydda Iesu yn gwneud yn y fan honno. Mi si hefo fo, ac dyn yn ei 50 oedd o a'i deulu yn byw o dan bont rheilffordd yn y ddinas. Doedd gan nhw'n tŷ, doedd gan nhw ddim bwyd i weld ar y pryd, felly mi nes i brynu bwyd iddyn nhw. Ac ia, cael yn fatgoffa de, be fydda Iesu Grist yn gwneud yn y sefyllfa yna. Do'n ni ddim yn gwrando ar y rheol bwysig yna, dweud, os di rhywun yn gofyn rhywbeth, pidiwch a rhoid. Mae'r ffydd Gristnogol fel rhedeg ras. A mi roedd rhywun wedi deitha fi yn ddiweddar bod o fel rhedeg ras clwydi, hurdles. O'n i byth yn dda iawn ar hurdles yn yr ysgol, oedd yn hoesau i'r ei fach. O'n i'n mynd mewn i bob un yn hysach wneud trostyn nhw. Ond dwi'n cofio, ia, cael y gwersi hurdles ynde. A'r athro yn deud wrtha i ffordd i redeg dros y clwydi. Oedd rhaid i'r goes yma fynd yn stret gynta, a wedyn bod y goes yma'n dilyn. O'n i'n mynd i drio fo o'ch blaen chi fama rwan, ond sa felly fi beidio. Di rhwygo'n rhwsus neu rhywbeth oedd o. Ond, ia, mae o fel rhedeg ras clwydi. Mae yna bethau sydd yn y rhwystro ni.
boed o yn draddodiad, boed o'n bechod, boed o yn unrhyw beth felly sydd yn gallu'n rhwystro ni. Mae Iesu Grist wastad yno yn ein harwain ni. Drwy ei air, drwy weddi, drwy ei weinidogaeth. Dwi ddim yn honni fy mod i eisoes wedi cyrraedd nac yn honni bod yn berffaith, fydda Paul, ond dwi'n dal ati mwyn ennill y cwbl mae'r Meseia Iesu wedi fwriadu ar fy nghyfar i, pan alwodd i i'w ddilyn. Mae'n deud fod o'n ffocysu y cyfan i'r dyfodol, yn hytrach na edrych yn ôl. Mae o'n ymroi yn llwyr i alwad Crist ac yn cario ymlaen hyd y diwedd. A mae o yn bwysig yn dydi, bod ni yn ffocysu ar y dyfodol. Mae tystiolaeth y gorffennol yn bwysig, ond nid i'w ffocysu arno fo. Dwi wedi cael sawl sgwrs gyda unigolion, gyda rhai enwada hefyd. A thrwy Ecwem hefyd dwi wedi dod i sylweddoliad. A da ni yn rhoi ein holl egni fel Cristnogion wrth i ni ffocysu ar y dyfodol. Mae canran uchel iawn o'r bobl sydd yn astudio diwinyddiaeth heddiw. Mae papura nhw yn aml iawn hefyd ar ddiwinyddiaeth y gorffennol. Ac hanes yn benodol felly. Mae'n dda hynny, mae angen i ni wybod am yn hanes ni. Ond yr hyn dwi wedi weld yn ystod fy ymweliad Ecwem ac eglwysi Ecwem, yn enwedig yn yr India, oedd gan nhw rhywbeth oedd yn alw'n Dalit theology. Ac ar hyn o bryd mae gan Ecwem gwrs sydd yn edrych yn benodol ar ddiwinyddiaeth yn ymwneud â bod yn eco, be mae'r greadigaeth yn ei ddeud wrthyn ni. Ac felly mae angen diwinyddiaeth gyfoes arna ni hefyd yng Nghymru heddiw. Oes na le i fod yn arloesol yma. Hynny i gyd mwyn bwrw ymlaen i ennill y ras ynde. Dwi am i chi ddilyn fy siampl i frodyr a chwiorydd a dysgu gan y rhai sy'n byw fel yma. Da ni wedi dangos y ffordd i chi. Ia, mae Paul yn annog ei gyd Gristnogion i ddilyn ei esiampl. Yn hytrach na byw fel y bobl hynny sy'n rhoi y pethau materol a'r pethau allanol yn gyntaf. Da ni'n wahanol, medda Paul. Da ni'n ddinasyddion y nefoedd ac yn edrych ymlaen yn y frwd i'n hachubwr yr arglwydd Iesu Grist ddod yn ôl o'r nefoedd. Dwi'n orffan gyda hyn. Taith ffydd yw'r daith o adael rhai pethau ar ôl. Gan gyfleidio profiadau newydd, gan dyfu ac aeddfedu yng Nghrist. Mae'r Apostol Paul yn ei ddisgrifio fel taith rydym yn ei wneud oherwydd y fraint aruthrol o gael nabod fy arglwydd. Taith dyddiol o fwrw ymlaen, o ennill y ras, a dod yn fwy Cristebig mwyn ei enw. Amen. Fyddaw ni an haddoliad i ben drwy droi at emyn 228. 228. Mae o'n emyn yn fideo, oherwydd prinder fideo. Da ni, does am nifer fawr iawn o fideo Cymraeg a emynau Cymraeg ar hyn o bryd. Da chi wedi clywed hon sawl gwaith gen i'n barod, ond mae hi yn bwysig i ni edrych arni eto. Dad degariad yn glir ddisgleiria. Trech na'r twyllwch yn glir ddisgeilia.
Iesu goleini'r byd, cofia ni na. Ti yw'r gwir a'n rhyddha o'n cadwyna. Cris glifyn cri, goleuo ni. Ac os da chi'n teimlo, bod chi eisiau codi, mae croeso i chi i wneud hynny. Y gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chi oll. Amen.